Истихарат ламаз яхар суннат ламаз да из, صلى الله عليه وسلم, Элчано белгалдаьккха ламаз да из. Элчано ше де а деш, асхьабаша де а даь, бусалба наха леладеш ламаз да из. Суннат да из. Из ламаз, моллагӀа суннат ламаз дале, моллагӀа ламаз дагадехача хана саго, шийгара хьаоттача бахьанашта, шийгара дагадохаш де йиш яц. ХӀана аьлча Ӏибадат да, цхьа амар долаш хила деза саго деш дола Ӏибадат. Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, оаха амар даь доацаш, оаха хьадаь доацаш дола Ӏибадат, Ӏамал юхатехай йоах. Дала юхатехай йоах. Цудухьа истихарат ламаз малагӀча бахьане деш да из, масала, саг, бусалба саг, моллагӀа цхьа хӀама де дагадехад цунна. Эггара хьалха сага ше хьаде лаьрхӀа хӀама дагадехача, из хьажа везар фуд, хьанал да, хьарам да ше деш дола хӀама. ХӀана аьлча Элчано: «إن الحلال بين وإن الحرام بين». Хьарам дар белгала да, хьанал дар белгала да, йоах Элчано. Дала Къуръан тӀа хьабелгалдаьд из. Цудухьа бусалба саг пхийттара ваьнна вола, хьарам-хьанал ховш хила везаш ва малагӀа да. Из цо хьаде лаьрхӀа хӀама хьанал хилар шарт да цунгахь. Хьанал дале, саг шек хул цу белхагахь. Тахан аз ер хӀама хьадича, масала, пайда хургба хьогӀ сона, е дунен, къематден зе хургда хьогӀ сона, пайда боацаш хургда хьогӀ, е пайда хургба хьогӀ сона, аьнна, кӀеззига дича фу дар хьогӀ аз, ца дича фу дар хьогӀ аз яхаш, из хьарам хиларах шеко дӀаяьккха ва из, хӀаьта из шеко цун йолча метте истихарат ламаз дар. Истихарат ламаз ши ракаӀат суннат ламаз да из, цун ха моллагӀча хана дийнахьа, бийсанна де йиш йолаш да из. Карахьат ха мел йоацаш йола ханаш я-кх, тӀаккха малх хьакхетар, малх Ӏочубузар белгалъяь. ТӀаккха цу тӀехьа дуӀа да деш дола. ХӀанз долча беса вай из дуӀа белгал ца доаккхе, цун чулоацам цу дуӀай фуд аьлча: «Хьа Везан Даьла, аз хьаде лаьрхӀа долаш дола ер гӀулакх, ер бахьан сона дуненгахьа а, къематденгахьа а пайда хургболаш ер дале, наха зулам хургдоацаш, наха пайда хургболаш ер дале, Хьа Везан Даьла, аьттув баьккхе, цу хӀаман тӀехьа нийсвелахь со», аьнна дуӀа ду цо. Хьа Везан Даьла, нагахьа санна сона а, са дуненгахьа а, къематденгахьа а сона бусалба наха зуламе ер хургдале, белха тӀехьале дика хургьеце, укхох аьттув а ца боаккхаш дӀахьовзавелахь со, аьнна. Лоацца аьлча, лакхе волча Далла болх тӀабалар да из саго. Даьлагара ше нийсвар дикагӀа долча хӀаман тӀехьа са а тувсаш. Цу метте деш да из истихарат ламаз. Муса, хӀанз из ламаз масса ракаӀат хила деза из, и цун тӀехьа дешаш дола сураташ дезагӀа малагӀа да? Ламаз кхоачаш хилар цунгахь ши ракаӀат суннат ламаз да из деш дола. МоллагӀча хана де йиш йолаш да, хьалхарча «قل يا أيها الكافرون» яха сурат дешаш, иштта моллагӀа ца хой нагахьа санна цо, ала цун тӀехьа сурат ца дийшача а, ламаз хьакхоачаш хул цун Фатихьат дешаш, цо ламаза рукн а цо кхоачашйича, ламаза шарт кхоачашдича.